saqlap, qol telefonlarıńızdı óshirip qoyıwıńızdı ótinish etemiz. Kewilli hám mazmunlı dem alıwıńızǵa tileklespiz. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Baxaxa shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey, baxaxa, ho, Baxaxa shou, hey, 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 hey. Baxaxa, hey, baxaxa, ho, Baxaxa shou, hey, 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 hey. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Jıl xitları atlı gala koncertimizge xosh kelipsizler! Baxaxa shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey. Raxmet. Mına, Baxa, men túsinbeytuǵınım, jıl xitları degen koncertke bir qosıqshılardıń jıl xitları degen koncerti bar da bulardıń da. Bir hesh bir tamadalardıń, bir baslawshılardıń bir nesi joq ta bir. Jıl xitı ma? Jıl xitı degen zat joq ta. Joq. Mısalı, mına jıl xitları koncertine 4 jıl boldı. 4 jılda da bizler basqarıp júrmiz ta. Awa. Bir bizlerdiń bir nesi joq. Joq. Hesh bir qosıqshılardı bir bizler shaqırıp beredi ekenbiz ta. Al, al, mına jaqtan kiyatır, ana jaqtan, al, óytken, búytken mına adam dep. Ya, shaqıramız. Bizlerdi hesh kim shaqırmaydı. Shaqırmaydı bizlerdi. Baxaxa jigitleri dep shıǵıp kele beremiz, bolǵan. Sol. Adam aram keledi eken da. Adamlar hám baslandı ǵoy dep otıradı, boldı. Ne, ekewi shıqtı dep. Sol. Sol. Bir joq, bir bas, biz. O, o, túsindi, túsindi. Túsindi, áne. Kórdiń be? Bir basqasha qılıp shaqırshı meni. Meni shaqırshı bir. Seni shaqırayın ba? Shaqırshı. O, ózim мощный tanıstırayın, ya? Mına jaqtan kelemen, mına jaqtan kelemen. Aha, qosıqshılar tanıstırayın, tanıstıraman házir. Tanıysań ba? Tanıstıra ǵoy. Mine, endi ortamızǵa 2021-jıldıń xitı. Awa, iyti, iyti deymen-aw, xitı. Ey, basa, basa, basa. Keshiresiń, xitı. Toy baslawshı, tamada, shoumen Bahadır Qutlımuratov! Baxaxa shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey, baxaxa, ho, Baxaxa shou, hey, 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 hey. Baxaxa. Qalay? Raxmet, raxmet. Dım basqasha bolıp qaladı ekenseń. Ana jaqta al, ha, óytip atır desem, basqasha bolıp qaladı ekenseń. Ózgerip qalasań ba? Sonnan keyin eken-aw, bizler sóytip shaqırǵannan keyin qosıqshılar dep ketip atır. He? Sonnan keyin eken-aw. Bizler hayran bolıp qala beredi eken. Meni de shaqırshı, men de bir ózgerip kóreyin de. Hey, awa, shaqır, sen de shaqır, awa. Shaqır. Sen ózlerimiz kótermesek, kim kóteredi bizlerdi, awa? Shaqır. Al, olay bolsa, kútip alamız. Biziń qastaǵı Baxa. E, ne mınaw? Ha, shapalaq urdım. Shaqırsań, durıslap shaqırsa. E, boldı, yaqshı, boldı. Biziń qastaǵı Baxası nesi? Boldı, boldı, boldı. E, ay, ol Baxaxa shoudı aytayın, oyaǵı umıtıp ketippen ǵoy. Al, Baxaxa shou teatr studiyasındaǵı biziń qastaǵı Baxa. Házir ayaq kiyim sheship alıp basıńa uraman házir, ne? Ó! Durıslap shaqırsa, мощный etip, bılay, bılay, óytken, búytken dep ayta berseń, kim bilip atır? Boldı, yaqshı, yaqshı, boldı, boldı. E, ataǵı bar aytqanday bunıń. Hesh kim bilmeydi eken, oybay. Keshir, ataǵın umıtıp ketipsiz ǵoy sen. Olay bolsa, olay bolsa, kútip alamız saxnamızǵa qáyin jurtına xızmet kórsetken artist Bahadır Japarov. Adam emes ekenseń ǵo. Nege? Onı aytıp ne qılasań? Endi hámme bilsin endi. Áyelimniń úyinde tájim etemen. Solay shıǵar. Sóytse, o. Álbette, házil, házil. Olay bolsa, kel, búgingi koncertti bir baslap alayıq, ya? Baslap alayıq. Búgingi usı Jıl xitları atlı koncertimizdi baslap beriw ushın ortamızǵa Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, Nıxal sıylıǵınıń laureatı ustazımız Maqset Ótemuratovtı ortamızǵa alıp kelemiz. Marhamat. Assalawma áleykum. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. Móldir bulaq suwlarınday tınıq júzi, ıshqı sırların ańlatıp jandı jaǵar. Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Shapalaqlar. Maqset Ótemuratov. Shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey, baxaxa, ho, baxaxa. Ya. Под цвет bolǵannan keyin men oynaǵısı keledi da. Под цвет? Под цвет. Ya, ekewińiz usaysız, awa. Men sál aqlawman ǵo. Ey, joq, qoyshı bar. Negizi úyinde kishesi aq jigit degende más bolıp júr bul. Negizi gáptiń tuwrısı, sizler bette saya joq pa dedim da, soǵan qaraǵanda, ya. He? Qap-qarasań deymen de, bir saya-payada otırıp alıwıńız kerek ta. Endi dawam ettiremiz. Endi ortamızda dáryanıń arı jaǵınan kelgen qosıqshılar bar. Awa. Xojeli betten be? He? Xojeli betten. Arı jaq, Ámiwdárya, Ámiwdárya rayonınan kelip turıptı usı jerde. Ótken jılı mınanday etip qosıq aytsa, usı jılı, oy, ákań kúsheydi degen qosıq aytqan ǵoy. Xosh. Ákań kúsheyip ketti degen qosıq aytıp atır. Xit bolıp ketti. Instagram, TikTok bárinde xit. Ákań kúsheydi dep júr al solar. Shaqır, shaqır, shaqır sonda. Shaqırayın ba? Olay bolsa, 2021-jıl xit qosıqqa arnalǵan, aynalǵan. Ikramjan Seytimov. Ortamızǵa mirát. Shapalaq urıp qoyamız. Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Ikramjan Seytimov, shapalaq urıp qoyamız. Ákeń kúsheydi dep sen qattı kúsheyip kettiń be ne? Ha? Sál, чуть-чуть. Ha? Xızmet kórsetken artist alıp, ákeń kúsheydi dep kóterilip, ha? Erteń sen xalıq arasında sógeseń ǵoy sen bizlerdi. Ha? Ha? Mınaw menen raz-raz kóreseń be sen? Ha? Sizler hám asazlar kóremiz, qanday kúsheyesem, men заслуженный artist. Ikramjan Seytimov, shapalaq urıp qoyamız. Júr, berman kel, berman, sóylesip alayıq sen menen. Kórip turǵanımızdan quwanıshlımız. Hámmeńizge kóterińki keypiyat tileymiz. Raxmet, saw-salamat bolıńlar, ázizler. Baxaxa shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey, baxaxa. Usı qosıq hám xit-aw negizi. Usı qosıq xit. Óz-ózin maqtamasa, kim maqtaydı? Házir keyingi qosıqshı kim ekenin bileseń ba? Kim? Anaw bir qosıqshı kelgen ǵoy, anaw. Qaysı? Anaw qartayǵan bir qosıqshı aytadı bar edi, anaw mınanday shertetin kim edi anaw? Mınanday shertetin kim? Kim anaw, Shıraz ba edi, kim edi anaw? Ol mınanday emes, mınanday qoyǵan ǵoy. Ol mınanday shertetin zat ǵoy. Sol kelgen ǵoy. Artında turıptı ǵoy ol, áne. Dep ne bar deseyshi, ol qartayǵanda. Artında turıptı. Artında turıptı, áne. Turıppa ne? A? Haywan, ertelew aytpaysań ba, haywan? E, sen onı sen qartayǵan demey-aq qoy. Bileseń be ol qashannan baslap qosıq aytatının? Endi sonı aytıp atırman ǵoy, bayaǵıdan bir qosıq aytıp kiyatır. Dinozavrlar dáwirinen baslap qosıq aytıp júripti ol. Oy, oy. Oy, oy. Dinozavrlardıń toyın atqarǵan ǵoy ol. Ey, qolında gitarı menen birinshi, mınaw Yamaha payda bolmastan aldın gitar menen qosıq aytıp baslaǵan sol jigit. Elege deyin jas ǵoy, kórmediń be? O, endi ájayıp, maǵan qosıqları unaydı, endi men házilleskendi jaqsı kóremen da. Aǵam menen, sebebi qosıqları yaman janǵa jaǵımlı. Oy, oy. Mánisi bar, ya, solay emes pe? Mánisi bar. Ne degen máni, ashılsın júrekler deydi. Júregi hám ashıladı da, kórdiń be? Ana gitar menen aytqan qosıqların bir esitseń, bir otın kómekke ketip qalǵıń keledi ǵoy ana jerde. Sol ǵoy endi, sol. Aynajan dep baqırǵan waqıtta ulıwma tamamsań ǵoy. Ow, ana jerde. Sonıń ushın ortamızǵa mine, biziń mine xitimiz dep aytayıq mine. Jıl xitlarınıń ishinde jáne bir xiti, ustazımız Shıraz Nuratdinovtı ortamızǵa mirát. Marhamat! Balańa bir sabaq qaldırıp úlger. Shıraz Nuratdinov. Shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey. Baxa. Aw. Ketti ma? Ketti, awa. Ketti ma? Ketti. Oy, oy, uyatın ayt. Nesine uyalasań? Endi qaydan bileyin, bar ekenin aytpay qaldıń ǵoy sen. Seni ustap alsam, mına tardıń ornına tar qılıp salıp qoyaman, dedi jańa. Al. Qosıqların kórsem, jılaǵım kelip ketedi meniń. Búgin endi, húrmetli tamashagóyler, búgin usı koncert házir tuwrıdan-tuwrı efir bolıp atır. Awa. Yaǵnıy, mine, ATV telekanalınan házir tuwrıdan-tuwrı efir ketip atır. Hám de Xan Pro studiyasınan tuwrıdan-tuwrı efir ketip atır házir. ATV telekanalın tamashalap otırǵanlar, bársheńizge assalawma áleykum. Úyde otırıp búgin koncertke kele almay qalǵan bolsa, telefonnan bir awız aytıp jiberiń, SMS jazıp jiberiń. Al, ATV telekanalınan tuwrıdan-tuwrı bolıp atırıptı deń, boldı. Awa. Tuwrıdan-tuwrı mına eki qara balanı kóresiz. Olay bolsa biz dawam ettiremiz. Dawam ettiremiz. Endi ortamızǵa bir pozitivniy jigitti shaqırayıq. Pozitivniy jigit. Bir jerde turmaydı. Qosıq aytqanda bir jerde turmaydı. Bılay-bılay jırbańlap, jańa bılay júgiredi, bılay júgiredi. Tisinde qurtı bar bala. Ne? Tisinde qurtı bar. Stomatologqa barıwım kerek dep tur ǵoy. Tisinde qurtı bar. Awa. Endi bul bala tuwralı bir túrli-túrli ósek shıǵıp ketti. Onı úsh márte úylendirip, úsh márte ajırastırdı ǵoy. Qoy. Aw, adamlar hár túrli gápti aytıp jańaǵı. Endi ózi oylanıp qaldı anaw. Meniń toyım qayaqta bolıp edi, ey, dep. Ózi bilmey jańaǵı ajırasıp ketkenlerdiń toyın bolǵan. Studiyalardıń bárinen sorap júripti. Biziń toydı sen túsirmedińiz be dep. Hámme aytıp atır ǵoy dep. Ózi isenip qaldı jańaǵı gáplerge. Endi ortamızǵa marhamat, óziniń usı jaslarımızdıń bir súyikli bolıp qalǵan qosıq ǵoy ol. Awa. Júregimniń gúli degen qosıǵı menen mine xit dárejede kóterildi házir. Kazbek Mırza! Shapalaq urıp qoyamız qáne. dep atalǵan koncertte meniń de qosıǵım óziniń ornın tawıp, usı saxnada usınday ustazlarımız benen birge bir saxnada qosıq aytıp turǵanıma quwanıshlıman. Endi koncerttiń atı «Jıl xitları» bolǵannan keyin qosıǵımız xit pa, júregińizde ornı bar ma, sonı biliw ushın bir qatarın men aytaman, keyingi qatarın sizler menen birge aytsaq, soń ilaj bar ma? Birge, ilaj bolsa eger. Júregimniń gúli, júregimniń gúli. Júregimniń gúli, júregimniń gúli. Endi, Ruslan, Ruslan, birge kel. Kim bir qatarın bolsa da bir basın biledi. Birge aytayıq bir, ózim men bir quwanıshlı bolıp turıppan házir, baǵanaǵı seansta da. Siz bilesiz ba men qosıǵımdı? Kim bir eki qatar bolsa da izbe-iz aytıp bere aladı? Pripevtin? Júregimniń gúli, júregimniń gúli, seni izlep júrmen men kúni-túni. Júregimniń gúli, júregimniń gúli, seni izlep júrmen men kúni-túni. Endi arzımasa da, siziń bul aytıp bergenińiz kóp gúllerge arzıydı, sonda da qosıqshılar tek gúl ala bermeydi, gúl berip hám biledi. Marhamat. Jáne sol mına uyıqlap atqan qarındasımızdı oyatıp, sol qarındasımız ushın beremiz. Raxmet kóp-kóp hámmeńizge. Bir saxnaǵa minip alaman degenshe qol shapalaqtı ayamay tursańız. Baxaxa shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey, baxaxa, ho, Baxaxa shou. Jaslarǵa erkinlik berseń sonday da. Óziniń gala koncertindey ortaǵa túsip, júregim dep. Ne onsha? Igra ótkerip júrgen deydi toyda. Ortaǵa kelip igra ótkerip júrmen, ne ushın? Ey, shappattay balalar. Bir márte «Júregimniń gúli» xit bolǵan eken. Endigi shıǵar «Ókpemniń awırıwı» dep. Ja. Nervıma tiyip ketedi sonday. Qosıq, ja, bilesiz be? Bizler hám aytayıq onda, ya? Ya. Bizlerdiń hám xit bolǵan anekdotlarımızdı aytayıq onda. Sizler aytıń al. Awa. Ayta alasız ba? Ayt. Xit bolǵan anekdotlarımızdı aytayıq, bilip otırǵanlar qosılıp aytayıq, jaqsı ma? Qalǵan jaǵın izin aytayıq, jaqsı ma? Olay bolsa, bayaǵıda bir zayıs bolıptı, ertesine. Bar eken ǵo. Erteń azannan namazın shıǵaraman. Keliń, eń jaqsı anekdot aytqan, bizlerdiń anekdotlarımızdı aytqanǵa gúl beremiz. Sóytip júreyik, awa. Gúl joq sende. Yaqshı, házil, házil. Endi jáne de dawam ettireyik. Dawam ettiremiz. Jáne birew, jáne birew kelgen. Qarnı qampayıp dep. Ana, túri bújir-bújir, ana, dostım, dostım dey beretin bar ǵo. Ájiniyaz ba? Ájiniyaz. Sol kelgen túri bújir-bújir. Áne, turıptı ǵoy. Qarnı mınanday bolıp. Áne, kelip turıptı, áne. Kórip turman ǵoy, sonı aytıp atpan ǵoy endi onı. Olay bolsa, marhamat, óziniń mine «Dos» atlı qosıqları menen xit bolǵan ortamızǵa Ájiniyaz Xojambergenov, shapalaq urıp qoyamız, marhamat. Tili káliymaǵa kelmeytin dostım, qansha jaqsılıǵın bilmeytin dostım. Shınnan isendiń be qabıl bolar dep, bolar dep, sharap uslap turıp aytılǵan tostıń? Bálkim zaman aǵımına ereseń, neni ekseń, sonı orıp tereseń. Inileriń jaynamazın uslap júr, uslap júr, sen olarǵa ne dep aqıl bereseń? Inileriń jaynamazın uslap júr, uslap júr, sen olarǵa ne dep aqıl bereseń? O, ey, janımdaǵı jaqın kórgenim dostım. O, ey, birge ósip, birge úlkeydik, dostım. Házir júrseń, men shalqıdım, gezdim de. Soń qalarsań, boldı, taldım, Buyırǵan astı jemediń. Biraz tarttım, kelisimge kelmediń. Ne oylandıń, sońı jaman deytindey, deytindey. Moyın shertip júr, isheyik demedim. Ne oylandıń, sońı jaman deytindey, deytindey. Moyın shertip júr, isheyik demedim. O, ey, janımdaǵı jaqın kórgenim dostım. O, ey, birge ósip, birge úlkeydik, dostım. O, ey, janımdaǵı jaqın kórgenim dostım. O, ey, birge ósip, birge úlkeydik, dostım. Birge ósip, birge úlkeydik, dostım. Shapalaqlar, Ájiniyaz Xojambergenov. Baxaxa shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey. Negizi. Kórdińiz be? Men aytqanday ma eken? Negizi ózi hám ońbay qalǵan ba dedim de. Bir joraları bir taslap kete bergen be dedim, bári joralar. Táwir jorashı uqsaydı, dostım. Nalınadı da júredi bul. Normalnıy birewin tawıp al da júrseyshi, sen. Bizlerge uqsaǵanlar menen dos boldı, ya? Sol ǵo. Al, endi dawam ettiremiz. Endi ortamızǵa bir ájayıp qosıqshı. Ájayıp qosıqshı, endi shıǵıp kiyatırǵan qosıqshımızdı ortamızǵa mirát etip qoyǵanına, Bahadır Razımbetov degen. Kim? Bahadır Razımbetov. Áne, áne. Уже hámme endi shıǵıp kiyatqannan srazı tanıydı. Toqta, toqta, toqta. Endi shıǵıp kiyatqan degen uyat emes pe? Neshe jıldan beri mına saxnada, neshe jıldan beri miynet etip atır ol. Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist ol. Bilemen ol. E, onda ne endi shıǵıp kiyatır dediń? Yoq, koncertten aldın звонок ettiń ǵoy. Baxa, kiyatsań ba, koncert baslandı desem, úyde endi shıǵıp atırman dedi ǵoy. Endi shıǵıp kiyatır ǵoy. E, qaydan bileyin? Endi men saǵan náwbet bermey turıp bir zat aytayın. Mına kóp, kóp adam aytadı, xalıq aytıp atır, men emes endi. Al. Maǵan aytadı, sizler Bahadır Razımbetov ekewińiz egiz emessiz be? Ne bále, bir-birińizge usaysız deydi. Oy, oy, oy. Tek qara, sen ózińe qarasań. Ya, aytıp atır, xalıq aytıp atır, красавчик, ol hám sup-sulıw, sen hám sup-sulıw, qayaqtan payda boldıńız dep. Men, Baxa, men 1-2 som pul bar, bir ayna ápereyin men, ne? 1-2 som pul bar, ayna ápereyin. Sóytip? Sóytip bir ana Bahadır Razımbetov qalsın, sen sál krasavchiklewseń qoysa, onday qılmasań sen. Dawam ettiremiz. Olay bolsa, siziń qol shapalaqlarıńız benen ortamızǵa Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bahadır Razımbetov. Hay, raxmet. Salamat bolǵaysızlar. Salamat. Raxmet. Raxmet, ázizler. Hár jılı usınday jıl xitları koncertinde kórisiwdi men Alladan sorap qalaman. Saw bolǵaysızlar. Baxaxa shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey, baxaxa, ho, baxaxa. Oǵan qapa bolma, oǵan qapa bolma. Úy betine ózi alıp berip qoyıptı ózi, bolǵan birew. Há, sonday ma? Óziń aǵayin dese? Aǵayin sonday aldı. Uf, bir túrli bolıp ketemiz jańa. Endi dawam ettireyik. Dawam ettiremiz, koncertimizdi dawam ettiremiz. Endi koncertimizde mına úylerde otırǵan gezde bir waqıt ótip ketedi ǵoy, bir apalarımız bir obedten waqıt ótip ketedi, bir sol gezde qara shay ishkisi kelip, jańaǵı bir bası awırıp ne qılıp qaladı ǵoy. Shekesi tırsadı. Shekesi tırsıp. Endi búgingi házir koncertimizde bir kelgen miymanlarımızǵa bir shay beremiz, ya? Awa. Bir shay bereyik, mına jańaǵı qızlar bar, bir qolınan suw alıp jiberiń, qızlar, bir. Hámmesinen alıń. Awa. Olay bolsa, sizlerge shay tarqatamız. Marhamat. Ortamızǵa Timur Qarashaevtı ortamızǵa mirát etip qalamız. Marhamat. Assalawma áleykum! Молодцы! Yosh otıramız mine. Eppa! Esitpey atır, jaslar! Молодцы! Tanıs maǵan naması, sózi, este qalǵan qosıqtıń ózi. Eles bolar balalıq gezim, jańlaǵanda bárham aqıratı. O, Jinuni, kimguni gapluni? Ay, Jinuni, kimguni gapluni? Oy, oy, Jinuni, kimguni gapluni? Ay, ay, Jinuni, kimguni gapluni? Yataǵı! Raxmet! Hámme birgelikte! Raxmet! Men hám búgin ótmishke qaytıp, qálem terbep, sózlerdi terdim. Qaraqalpaqsha Jinuni aytıp, jaqsı kúnde miymanǵa keldim. O, Jinuni, kimguni gapluni? Ay, Jinuni, kimguni gapluni? Oy, oy, Jinuni, kimguni gapluni? Ay, ay, Jinuni, kimguni gapluni? Shapalaq! Aha! Yosh otıramız. Yappa! Aha! Birgelikte shapalaq! Yappa! O, Jinuni, kimguni gapluni? Ay, Jinuni, kimguni gapluni? Oy, oy, Jinuni, kimguni gapluni? Ay, ay, Jinuni, kimguni gapluni? Yappa! Aha! Yap! Úlken raxmet! Shapalaq! Baxaxa shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey, baxaxa. Raxmet, Timur Qarashaev. Qalay, Qarashay qalay ketti, мощный ketti ma? Ústi irip ketpep pa? Men hayran qalıp turman da. Мощный заварkadan demledik ǵo. Mınanıń qosıǵınan góre áhey, áhey dese kóbeyip ketpedi me dep atırǵanım ǵoy. Sonday ma? Áhey dep kóp ayttı, ya? Eki qatar aytadı, áhey! Áhey! Dey beredi. Xorezmshe qosıq aytıp júr ma dedim negizi kóbinese, ya? Negizi bul bizlerdi bilmeydi dep qáte aytıp atır. Bul endi kóp toylap júrgendiki ǵo bul. Ya. Ay, esitilmey atır dep. Bizlerdi ana bilmeydi dep atır da, jinguri, punguri dep aldap atır. Bolmasa ózi hám bilip turǵan joq ne aytqanın. Jinnuri dep aytasań da onı, Jinnuri deydi mine. Sóytip aytıw kerek negizi. Kel endi, qosıqlarımızdı dawam eteyik. Búgin jáne de usı saxnamızǵa biziń mına elimizdiń maqtanıshı, xalıqaralıq tańlawlar jeńimpazı. O. O, Nıxal sıylıǵınıń laureatı. O. Ortamızǵa Aqılbek Piyazovtı ortamızǵa mirát eteyik. Bir shapalaq urayıq, qáne. Shapalaq urıp qoyayıq. Mine, Piyazovlardıń eń genjesi Aqılbek Piyazov. Ya? Qayaqta? Mine, mına jaqta júr ǵoy. Shapalaq tındırtpayıq, tındırtpayıq. O. He, marhamat. Talaspań, talaspań. Talaspań dep qoy. Ayttım ǵoy, jańa baqırıp shaqırmaw kerek bular, sóytedi bular. Assalawma áleykum. Kelgen bárshe qonaqlar, miymanlar. Jıl xitında operashı ne júripti dep atqan shıǵarsız. Bul jıl xitında meniń júrgenimniń sebebi, jıl xitıdan keyin jıl operası degendi qoyayın dep atırmız. Ol jıl operasında jańa usı jerde baqırǵan qızlar usı koncertke operaǵa keliwińiz kerek, biraq. Ol jıl operası 10 saat dawam etedi, koncert. Keyingi qosıǵım italyansha Volare degen qosıq. Soǵan bir oynasaq, mına oń tárep penen shep tárepti. Volare degen qosıqta volare, o degen jerin oń tárep aytıw kerek. Shep tárep cantare, o degen jerin aytıw kerek. Kelistik ǵoy. Qaysı jaq eger utsa, sol bilettiń aqshasın qaytarıp beretin ekenbiz. Ortaǵa endi ayttırmay-aq qoyayıq, bári baslıqlar neler otırǵan shıǵar. Sizler anıqlap beresiz shapalaq penen. Shapalaq bolǵanda qol shapalaq penen. Onda basladıq, kettik onda. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e cominciavo a volare nel cielo infinito. Volare, cantare nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo, volavo felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano e laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Tayyorlanamiz. Volare, cantare nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Endi qol shapalaqlap turamız. Una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, cantare nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Aqırǵı márte. Volare, cantare nel blu dipinto di blu, felice. felice di stare lassù. Endi hámme. Volare. Cantare. Raxmet. Ortadaǵılar anıqlap beredi. Oń tárep desem, qol shapalaqların bildiredi. Shep tárep desem, oń tárepke. Ózin ózi kúsheytip atır bular. Shep tárepke. Oń tárepke. Kórip turǵanıńızday, bul jerde doslıq jeńdi. Hesh kimge pul qaytarılıp berilmeydi. Endi jáne bir qosıq aytpasam bolmayın dep tur. Sonsha Tashkentten keldik ǵoy endi. Ózi bir qosıq aytıw kerek eken negizi. Úsh qosıq aytayın dep turman. Gonorardan kóplep beretin shıǵar dep atırman da, úsh qosıq aytsa. Bizler endi kóp Tashkentte júrgenimizde, ajaǵam Jeńisbek penen ne qılǵanımızda, endi kóp jerlerde, nede, Instagramda Qaraqalpaqstandı umıtıp qoydıńız ba, qaraqalpaq tilinde sóyleń, qaraqalpaq qosıq aytıń deydi. Qaraqalpaqstan hár dayım bizlerdiń júregimizde, biz hesh qashan umıtpaymız. Qaraqalpaq tilimiz ana tilimiz. Mine, mına jerde anam hám otırıptı, как раз. Ákem hám otırıptı. Sonıń ushın qaraqalpaqsha qosıq aytıp bermesem, bul jerden jibermey jaqsı ǵo. Qaraqalpaqsha qosıq aytıp bermesem. Baxaxa shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey, baxaxa. Aqılbek Piyazov. Ne bolıp ketti mınaw? Otırıspaq bolıp ketti me dedim mınaw. Aydınlardı aytqannan keyin, уже, áy, shurupqa jetti-aw deyseń ǵoy, mına jaqta turıp. Áy, mınaw boldı уже dep. Awqat aparmay-aq qoy, boldı уже dep, e? Qudalıq bolıp atqan shıǵar dep emes. Solay bolıp ketti ǵoy mınaw. Kórdiń be, jańa endi jıl xit operasın ótkeremen dep atır mine. Ox, áne. 10 saat boladı dedi ma? 10 saat boladı. 10 saat boladı degeni kórpe-tósegińizdi alıp kele beriń degeni ǵoy. Shay-paylarıńızdı ákelip, bir arqayın jatıp, bir tamashalań degeni ǵoy endi bul. Stol-stulshılar jıynastıramız. Awa. Jatıp arqayın 10 saat dawamında opera esitemiz. Bereket tap dep, jańa. Jańa ayttı ǵoy anaw, "Olale" dep aytasız dedi ǵoy. Mine, aqpat, sonda biletlerdiń aqshasın qaytıp beresiz dedi. Juwırıp barıp kassirge aytıwǵa barsam, joq. Somkini alıp, marshrut-parshrut kútip atqan joq. Tırıldap qashıp baratır. O, oynap ayttı dep atırman, bermen kele ber dep. Quday saqlasın. Endi shapalaq urıp qoyayıq bir, ájayıp, ájayıp. Ájayıp dawısı, minekey. Quwanamız. Hár bir televizordan shıqqanda quwanamız, tuwrı emes pe? Quwanamız. Shet ellerden shıǵıp atır. Elimizdiń maqtanıshı emes pe, tuwrı emes pe? Allaǵa shúkir, bizlerden sol qaraqalpaq elinen shıǵıp atqan. Oh, yeah, Karakalpak, oh, yeah, dep jańa shapalaq urdı. Sóytip aytıp atqan shıǵar deymen de olar. Ya, bizler óytip ayta almaymız, mısalı. O, dep ketip qalatuǵın shıǵarmız. Onda endi bir usınday, mına qara, kishkentay bala qarap tur. Meniń joram qashan shıǵadı dep atır mine. Óy, sen, klasıń balası shıǵadı házir seniń. Sen klasıń balasın shaqıramız házir, seniń klasıń balası bar. Awa. Multfilm waqtı jetip keldi. Endi házir, minekey, ATV telekanalınan tuwrıdan-tuwrı efir bolıp atırıptı ǵoy, solarǵa bir awız aytıp qoyayın. Endi multfilmge náwbetti beremiz. Multfilm tamashalaymız. Marhamat, siz ushın multfilm, multfilm deymen ǵoy. Ortamızda Damir Jiyenbaev. Shapalaq urıp qoyamız. Marhamat. Baxaxa shou jigitleri saxnada. Baxaxa, hey, baxaxa. Raxmet, minekey, jas talant iyesi, minekey. Jas talant iyesi. Bir shapalaq urıp qoyayıq, qattılaw shapalaq urıp qoyayıq. Inimizge kóz tiymesin. Kóz tiymesin. Kóz tiymesin. Bir jerin qáte qıptı da. He? Shappattay bala Qırmızı átirgúl dep qızlarǵa arnap qosıq aytqanı uyat bolıptı da. Ey, totıyań tuwralı qosıq ayt onıń ornına. Muǵallim tuwralı qosıq ayt deymen de. Sen gúl, gúl, átirgúl, átirgúliń shıǵadı erteń. Jasıń 20-dan ótsin, átirgúliń shıǵadı, úyleneseń ǵoy, sodan keyin kóreseń ǵoy, átirgúl bola ma, tikeni bar gúl bola ma, sol waqıtta kóreseń óziń. Ózi úylengende 2 jıl bolǵan, уже pushayman jep basladıń ba dedim sen, ya? Yoq ǵoy. Al. Aytshı, qáne, aytshı. Neni aytayın? Kelinshegiń ne bolıp tur ma? Tuwrıdan-tuwrı efir bolǵan soń qorqıp hám tur biyshara. Yaqshı. Raxmet. Birew más boldı ǵoy, birew ishi ház etti ǵoy mına jerden. Men kóre almay atqan birew bar ma dedim. Álbette, házil. Endi ortamızǵa usınday bir, ne boldı? Biziń Qalekeń ózi házildi jaqsı kóredi ǵoy. Awa. Házilleskendi jaqsı kóredi, á? Awa, ortamızǵa bir házilkesh jigitlerdi mirát eteyik. Bir aytshı, men ózim aytayın mine. Usı Tashkent qalasında qobızlarda oynap júrgen. Biz úybettiń balaları, jaqsılap ayt. Qobızlarda oynap júrgen. Ne tolko Tashkent, sırt ellerde, Qazaqstan Respublikası, Qıtaylarǵa barıp oynap kelgen. Gord Shomanay jigitlerin ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, shamalaqlar bolsa. Shamalaq, biz úybettiń balaları. Mine, kórdińiz ba? Bıyıl mınadan basqa qosıq xit bolǵan joq al. Durıs. Usıdan basqa, jıl xitları deydi. Mına Jıltır kóylekten basqa qosıq xit bolǵan joq ǵoy bıyıl, durıs pa? Durıs, durıs. Sonday dárejede xit boldı. Endi ana qosıqtı toyda ala almaysań. 30 000 somǵa káyip bolıp júrip alatın edik ǵoy. Durıs. Negizi, jigitler, mına jıl xitları degen ulıwma nechestno. Konkretno xit bolǵan zattı shıǵarıw kerek jıl dawamındaǵı, bar ma? Mısalǵa, mına jerge deputatlardı shıǵarıw kerek. Durıs emes pe? Ana ótkende dachada saldı birewi, solardı xit shıǵarayıq ta. Xit ǵoy, zato xit. Sonda jıl boyı xit bolǵan zatlardı shıǵarıw kerek pe? Awa. Jıl boyı. Onday degen hámme jerde bar ǵoy. Biziń úybette, mısalı, Shomanayda da xit bolǵan zatlar kóp. Ne zat? Jıl boyınsha. Mısalı, bolnicanıń arı jaǵında tazadan posyolka salındı, durıs pa? Awa. Qurılıstıń bári qaynadı, jazı menen fundament quydı. Sol gezde Nókis kósheniń basında Keńesbay degen aǵadan opalka alıp fundament quydıq ǵoy. Sol Keńesbay aǵanıń opalkasın shıǵarayıq. Jazı menen xit boldı sol. Durıs. Yaq, yaq, jigitler, onday emes. Jıl xitları bolǵanda, minekey, qosıqshılarımızdıń jıl dawamında xit bolǵan qosıqları, minekey, sonı aytatuǵın qosıqshılardı usı jerge shaqırıp atırıptı. Endi mınanday qılayıq, iskusstvonı úlken bir dasturxan dep alayıq. Ol dasturxannıń ústinde turatın awqatlardı, minekey, biziń qosıqshılarımızdı sol awqatlarǵa teńep kórsek qalay boladı? Qosıqshılardı awqatlarǵa. Mısalı, qaysı qosıqshıdan baslayıq? Kim, kim, mısalı? Mısalı, Timur Karashaev bar. Timur Karashaev ne zatqa uqsaydı ol? Endi, minekey, atı aytıp turıptı ǵoy óziniń, Timur Karashaev dep. Bul finchoza. Salat ǵoy, ol qalay uqsaydı oǵan? Qalay pinchoska? Endi házirden salat bola bersin, erteń úlkeygende awqat boladı ǵoy ol, áytewir. Durıs. Endi pinchoskaǵa uqsaytın jeri bir jep bereketin, bereket tawmaysań jańaǵı jep bar ǵoy. Otırǵan jerińde abıroyıń tógip boladı. Mınaǵınan jeseń, mınaǵıńnan túsip ketedi. Durıs. Al mına toydıń dasturxanınıń hesh jerinen qalmaydı al sol. Qay jerin kórseń bir jerinde turadı áytewir sol. Durıs. Jáne jelinbeydi-aw jańaǵı bar ǵoy. Durıs, durıs, durıs. Jańaǵı tura bergennen qatıp mınanday bolıp qaladı. Sonday bolıp qaladı. Durıs. Durıs. Odan keyin Ájiniyaz Xojambergenov bar. O, minekey, Ájiniyaz. Kim deyseń? Kim? Ájiniyaz Xojambergenov qanday, "Ey, dostım, dostım" degende aytatın ne? Ol ne zat, mısalı, dasturxannıń ústinde? Dasturxannıń ortasında turatın nólsem qarataw. E, nege? Endi dos tuwralı, dárt tuwralı qosıq. Onı doslasıp otırıp, dostım, dostım dep jiberip, jańa doslıǵıńdı eslep, waqtında qılǵan jamanlıǵın eslep, tóbelesip, bolnicaǵa túsip. Вот, áne, sol bolnicaǵa túsiw degennen keyin bolnicanıń izine Bahadır Razımbetov jiberiw kerek bolnicaǵa. Nege? Nege? Tawıq sorpa ǵoy Bahadır Razımbetov. Tawıq sorpa. Tawıq sorpa. Mısalǵa, ana qosıqshılar janǵa jılıw beredi. Qanday jaǵımlı qosıqlar, bilesiz be? Boyı kishkentay, mushtey, jaqsı aytadı Bahadır Razımbetov qosıqlar ǵoy negizi. Jáne kim bar, jáne? Odan keyin jańa bir maydanda shıǵıp ketti ǵoy, baǵana kishkentay jańa Dámir degen bala. Dámir me? Qoysa, ne qılasań, kittay balalardı dasturxanǵa jolatıp, quwıp jiber ana jaqqa. Jolatpa dasturxanǵa ulıwma. Jáne, jáne. DJ Miran bar. O, minekey, DJ Miran, DJ Miran. O, qol shabalaq urıp ala qoyıń. Men DJ Mirandı Roltonǵa uqsataman. Roltonǵa? Nege? 5 minutta qosıqlar tayın boladı onıń. Qazaqstandaǵı qosıqtı alıp keledi de, qaraqalpaqshaǵa awdaradı da, aydap jiberedi. Sóytip toyda aytadı, adamlar "u-u" dep oynap júre beredi ol. Durıs. Jáne ol dasturxannıń bir jerinde turmaydı. Turaqlı turmaydı, birese ana jaqqa ketedi, birese mına jaqqa ketedi, júredi eki ortada áytewir. Jáne kim bar? Bas. Jáne kim bar? Ana eki qız bar ǵoy, jańa, atı kim edi? Qız Jibek. Aha. Sóytip ana Gúlnara Muratbaeva. Aha, olardan basqa kim bar? Sóytip ana bir bala bar edi, ana qosıq qanday edi, sol ana. Qoyıp turshı sen. E? Mınaw kim ol, jigitler? E? Tanımadım ǵoy, mınaw kim? Bizler menen birge shıǵıp júr, kim bul? O, júre bersin da, Muxan. E? O, mına jıl xitlarında da tanımaytın qosıqshılar júripti ǵoy. Bizlerde de bir-ekewi júrsin azǵantay. Endi, jigitler, men Árepbay Allaniyazovtı mantıǵa uqsataman. Maylı mantı boladı ǵoy. Mantını istep atasań, izine qarap jaqpay ketedi ǵoy. Bárin qosıp taslaysań da. Top-tomalaq bolıp turadı. Duwrama qılıp. Orama. Orama qılıp, awa. Soǵan uqsataman men. Nege? Qosıqlar birdey da, bári birdey bolıp atır da qosıqlar. Endi bárin ayttıq, endi birew qaldı. Kim? Maqset Ótemuratov aǵamız. Maqset Ótemuratov, bul biziń qaraqalpaq xalqınıń burınnan kiyatırǵan milliy taǵamımız. Ózi qara unnan islenedi. Domalaq-domalaq boladı. Mına sorpası qop-qoyıw bolıp turatuǵın júweri gúrtik. Ey, áne, áne, áne. Bas awqat ta, bas awqat. Júweri gúrtik. Endi, aǵa, men bir nársege túsinbedim. Jańaǵılardı prikolladıq azǵantay. Mınanıń kúletin jeri qayerinde endi, aǵa? Bunıń kúletin jeri házir bizler saxnadan shıqqannan keyin boladı, ana jaqta turǵansha. Endi, aǵa, bárin aytıp atırmız. Bizler ne zatpız endi? Sonı aytayıq ta. Bizler me? Men aytayınshı. Aytshı. Hár bir dasturxanda turadı. Ol toy ma, shashıw ma, sadaqa ma, bárinde bar. Xosh. Hámme jayratıp, ház etip, bılǵap, hámme jerin jayratıp, piste. Piste, boladı. Durıs emes pe? Boladı, нормально, нормально. Piste, нормально, hámme jer jayratıp. Olay bolsa, húrmetli doslar, hár bir koncertte, hár bir bayramda óziniń házilleri menen hámme jerdi jayratıp júretin gorod Shomanay, biz kettik! Demek, kóremiz, medinstituttı onlayn pitkergen vrach operacionnıyda. Demek, kóremiz. Skalpel. Bint. Spirt. Skalpel. Pasport. Bilet. Трудовой. Boptı, davay, kettim men, aman bol. Demek, kóremiz, urlıqqa túsip atqan urınıń birden esnegisi kep qalsa qalay boladı? Ey, jatıń, ey, jatıń, ámme, jatıń, jatıń, ámme, Arba, jatshı, uyıqlayıqshı bu jerde. Demek, kóremiz, mektepte, yaǵnıy botanika sabaǵında bolǵan jaǵday. Tak, balalar, jazıp alıń, jaqsılap jazıp alıń. Mına gúllerdiń atalıq hám de analıq kóbeyiw kletkaları gúllerdiń ushında boladı. Uy, uy, bizler iyiskelep júrmiz ǵoy onı. Demek, kóremiz, usınday hákimler de bar eken, óziniń rayonına jeńil kózben qaraytın hákim. Ya, bolmaydı, mına hákim aǵa, sizdiki dım bolmaydı ǵoy. O, xalıq degen ash, aylıq joq, toq joq, gaz joq. Kóship ketsheyshi onda. Qalay? Ne azap óytip? Men seniń ornıńda bolǵanda qashan kóship ketetin edim al. Ya, bolmaydı, sen ústińnen erteń anaqqa joqarıǵa jazaman ústińnen. Jazsań jaz. Kórsin joqarıdaǵılarım usınday awıl bar eken. Jazsań jaz. Demek, kóremiz, 20 jıllıq otırıspaqtan shıqqan soń usınday jaǵday boladı. Demek, kóremiz, shańaraqta bolǵan jaǵday. Eh, qatın, otırıspaq zor boldı. Sharshap qaldıq. Ana, shay demle, shay isheyik. Shay? Awa, bir shay iship alayıq. Bar, Dilaramǵa aytshı bar. Ayt bar Dilaramǵa shay kerek bolsa. Jańa otırıspaqta ólip atır edińiz ǵoy, seniń qolıńnan 20 jıldan beri shay ishpedi dep. Ayt bar kerek bolsa soǵan. Qoya ǵoy endi, klasstıń qızı ǵoy endi, qoysa. Klasstıń qızı dep jırbańlap, shoshańlap bar, ayt bar soǵan shay kerek bolsa. Yaqshı, qoy, ana keshegi awqattı jılıt, sonı jeyik, awqat jeyik. Bar. Sapuraǵa aytshı bar awqat kerek bolsa. Baǵana ólip atır edińiz ǵoy, ekewińiz bir qasıqtan jep dep. Al, túsip ketti, al, ózim jeymen, al, dep. Bar, soǵan ayt bar awqat. Yaqshı, qoy. Awqat hám jemeymiz, shay hám ishpeymiz, tósek sal, ana, uyıqlayıq, tósek sal. Bar. Ha? Júr, yaqshı. Raxmet. Minekey, baǵanadan beri qosıqshılarımızdı awqatqa teńep atırmız, iskusstvomızdı dasturxanǵa teńep atırmız. Ilayım, Qaraqalpaqstanımızdıń iskusstvosında, yaǵnıy dasturxanında hesh qashan awqatsız turmasın. Raxmet, sizler menen birge bolǵan Gorod Shomanay. Kerek bolsa, qazannıń basında bolamız. Raxmet! Raxmet! Raxmet. Gorod Shomanay, qol shapalaqlar bolsın. Bizim eldiń balaları ǵoy. Bizim eldiń balaları. Endi jańa aytıp atır ǵoy mına, hár qosıqshını awqatqa teńep atır. Awa, awa. Men qaptalda oylanıp qarap edim. Áy, sol men ózim sol qurma lagmanman aw dep qoydım ózimshe. Sozılıp tawsılmaytın maylı mantı jegiń sayın jegiń kele beredi-aw dep qoydım. Kúyip ketken jeri me? Kúyip, qaspaǵı jabısıp qaladı ǵoy astında, sol sen shıǵarsań kúyip ketken. Qap-qara bolıp júdá bir. Men qurma lagmanman, sen ústindegi qap-qara kotletseń sen. Rasın aytayın. Yaq, men ózim aqpan ǵoy sennen góri, aynalayın-aw. Kim? Men. Way, way. Basqa adam. Sen óziń nege qurma lagman emesseń sen, bileseń be? He. Sen qara shaysań suwıp qalǵan. Suwıp qalǵan qara shay. Ana astında shámmesi kóp, ústinde bir shıbın túsip ketken. Áy, mına suwıp qalıptı mınaw dep tógip jiberetin sen. Men sondayman. Sondaysań sen. Mına jaqqa shıǵıp sóylesip alayıq, qosıqlarımızdı dawam eteyik, onnan soń sen menen arqayın sóylesip alamız, yaqshı ma? Al endi jáne ortamızǵa mirát etemiz házir bir ájayıp qosıqshı. Kim? Bizlerdiń kishkentay waqtımızdan baslap xit edi ol. Xosh. Haw, esitpediń be sen? Qoysa, esittiń, oynadıń ǵoy sonsha. Kommuna, kommuna, kommuna meniń, kommuna meniń. Rolton dese? Há? Rolton. Jańa ayttı ǵoy endi Rolton dep. He, sol, Rolton. Ortamızda krassavchik. Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Miratdin Abdullaev! Shapalaq! jigitleri saxnada. Raxmet. Endi búgingi koncertti shólkemlestirgen qáwenderler bar. Solardı bir aytıp óteyik, házir aytpasań uslap qala almaysań. Awa, házir usını menen koncertimdi juwmaqlaymız degen waqıtta dep qarasań, joq, bári qaytıp ketedi. Sol ǵoy. Aytıp qoyayıq sonıń ushın. Sonıń ushın házir aytıp qalayıq. Qaraqalpaqstan Respublikası Mádeniyat ministrligine óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan Respublikası bólimine hám de Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik akademiyalıq muzıkalı teatrına óz minnetdarshılıǵın bildiremiz. Raxmet. Prodyuser Berdaq Qálibekovke qol shapalaqlar bolsın. Aǵayinleri me den? Mirátnama bergen ǵoy. Sol, bolmasa óle ǵo shapatlamaydı ǵoy. Bas. Too, mınaw ekewin berdi me dedim уже. Bas qáwenderimiz Belever kompaniyasına qol shapalaqlar. Shapalaq urıp qoyamız. Belever kompaniyası. Сплочённая едиными целями. Sonday áytewir. Haw, haw, bismilla, bismilla. За первые три года компания подарила более 200 автомобилей. На сегодняшний день по уникальной автопрограмме компания дарит более 16 автомобилей ежемесячно. Бесплатные путёвки на весенние каникулы 2020 по системе All Inclusive получили более 380 партнёров. На третьем дне рождения Беверли партнёрам компании было подарено более 500 тысяч долларов США. Беверли. Мечты должны сбываться. Dilya, shay alıp kelshi. Oybay. Úyde ishemen dep qaldım ǵoy. Áne, usı qáwenderlerdiń bárshesine minnetdarshılıq bildiremiz. Aytpaqshı, ja, ana, házir kim shıǵatının bileseń be sen? Kim? Sen tanıysań ba, ana, Qız Jibek degen qızdı, Qız Jibek. Tanıysań ǵoy, ya? Yoq, qayaqtan tanıyman men? Tanımayman men onı. Qoya qoyshı, tanıysań ǵoy, Dúnya degen qosıq aytadı ǵoy, Dúnya, Dúnya dep qara kiyimler kiyip, ne? Tanımayman dep atırman, qoya qoysa, baqa. Qoya qoyshı, ana, Boldı, boldı degen qosıq aytadı ǵoy, boldı, boldı, ne, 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 boldı degenlerdi, ne? Bileseń ǵoy, tanıysań ǵoy, aytsa. Baqa, tanımayman, qoya qoyshı. Qoya qoyshı, tanıysań ǵoy, qoya qoysa. Baqa, tanımayman, tanıyman desem, házir tamam boladı, tuwrıdan-tuwrı efir bolıp otır, qatın kórse tamam bolaman házir men. Tanıyman dedim, tamam onnan keyin házir. Meni aytıp atır edi, qatıńnan óziń ól dep qorqadı ekenseń ǵoy. Qorqaq, qorqaq. Men qorqpayman qatınnan, baqa. Qorqasań. Men qorqpayman. Keshe maǵan aytıp qoydı, 8-mart kiyatır, hey, deydi maǵan. Ho? 8-mart kiyatır, awqat iste dep qoydı maǵan. Oy, oy, bismilla. Oy, men ayttım, ey, awzıńa qarap sóyle dedim. Bereket tap. Awzıńa qarap sóyle, 8-mart kele bersin dedim. Mına qoldı kórdiń be, mına qoldı? Mına qoldı kórdiń be? Qol kóbik bolıp atır ǵoy, kir juwıp atırman, keynep pisiremen awqattı dedim. Bolıp alayıq dep. Oy, oy, qorqaq-ay. Qorqaq-ay. Qorqpayman, hey, sen, men saǵan aytayın, men stajım bar ǵoy, men qashshan úylengenim. Ayt. Ana, qazan tabaqların juwıp bereseń ǵoy. He. Juwǵan waqtıńda ana Ferige eki márte shayıw kerek eken. Jaqsılap kópirtip shayıw kerek eken. Jaqsılap kópirtip shayıw kerek. Kópirmese bolmaydı, ana mayı ketpeydi bolmasa. Ana keyin taza suwǵa eki márte shay. Bir márte shayıp júrme, ana dámi shıǵıp ketedi ana Feridiń. Shay ishken waqtında mańlayıńa jiberedi. Eki márte shaymadıń ba dep. Aytıp qoyıp atırman. Sen bir oramal taǵıwıń qalıp tur eken buǵan, ya? Áy, yaǵaw, taqpaysań ǵoy. Ya, biraq rastı da hámme, sen, máselen, biyshara kirin juwıp berseń, jańa Ferige qazan tabaǵın juwıp berseń, úyin sıpırsań, saǵan ne dep baqıradı qatınıń, ya? Durıs ǵoy. Saǵan meniń izimnen júre berseń, mashina juwıp keteseń. Sendey bolıp pa? Awa. Qoy, Quday saqlasın. Olay bolsa, ortamızǵa, marhamat, siziń qol shapalaǵıńız benen Qız Jibek, marhamat! Shapalaq urıp qoyamız. Qız Jibek deydi mınaw. Men tanımayman. Isenbeymen dáwletime, ataq-abıroy malıma. Úmitim joq bul kúnime, qayta keler jazıma. Qısım topıraq basar meni, bir kún kelip bawrına. Haqıyqatıń bul ma, dúnya? Neler berdiń, ne mal dúnya? Jamanlarǵa jaqsı dúnya, jaqsılardı qurtqan dúnya. Haqıyqatıń bul ma, dúnya? Neler berdiń, ne mal dúnya? Jamanlarǵa jaqsı dúnya, jaqsılardı qurtqan dúnya. Kimi Májnún, kimi Láyli, tabısa almay adasıp. Kimi ese ólim joqtay, sharap iship shalqısıp. Kimi tarlıq, kimi zarlıq, kimi baylıq uranı. Haqıyqatıń bul ma, dúnya? Neler berdiń, ne mal dúnya? Jamanlarǵa jaqsı dúnya, jaqsılardı qurtqan. Raxmet, shapalaqlar bolsın. Baxaxa, sol jigitler saxnada. Baxaxa, hey, baxaxa. Marhamat, dawam ettiremiz. Endi jáne de endi Dubayǵa aylanıp qaytamız. Túrkiyaǵa aylanıp qaytamız. Túrkiya, Dubaylardı aylanıp qaytamız. Yaǵnıy, Beruniy qalasınan kelgen miymanımız, náwbette ortamızǵa Bekzat Ismailovqa beremiz. Baxtimizga salomat bo'linglar. Baxaxa, sol jigitler saxnada. Bekzat Ismailov. Baxaxa, hey, baxaxa. Raxmet. Saw bolsın, salamat bolsın. Endi mine qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Jańa mine Shomanay qaysı qosıq penen shıqtı? Xit dedi ǵo. Jıltır kóylekten. Ha, Jıltır kóylek, 30 mıńlıq pa? Jıltır kóylek xit bolǵanınıń sebebi, onı ózimizdiń qaraqalpaqtıń jigiti Sársenbek Jetkerbaev jazdı sonıń tekstin, minekey. Áne. Sonnan xit boldı, bolmasa qalay xit boladı bul? Endi ortamızǵa jáne bir xit qosıqlardan mirát eteyik, ya? Awa, kim? Kim eken biledi, mına xalıqtıń qosıǵın aytsań ózi biledi. Xalıq biledi, mine, aytayın. Ayt. Ah, yaman, yaman, sulıw, sulıw oynaǵanı, wah, boldım tamam. Júregimdi oylamadı, men senikimen, sen meni oylamadıń. Ah, yaman, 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 áy. Ne? Boldı. He? O, uyattı, mına Árepbaydan jaqsı aytıp kettiń, házir aytpay-aq qoy. Álbette, házil. Marhamat, ortamızǵa Árepbay Allaniyazov dep qalamız, shapalaq. Raxmet, raxmet. Raxmet, saw bolıń. Jáne bir qosıq aytamız ba? Aytıń deseńiz, aytamız. Shapalaq bolsa, aytamız eger. Baxaxa, sol jigitler saxnada. Raxmet, shapalaq bolsın. Baxaxa, hey, baxaxa, ho, baxaxa. Raxmet. Xalqıńnıń qushaǵında bolǵan bolsań, endi ómirlik joldasıń qushaǵına qayta ǵoy. Álbette, házil, ázizler. Búgin sizlerge azǵana bolsa da júzlerińizge kúlki oyatqan bolsaq, sizlerge azǵana bolsa da bir usınday dem alıs kúnlerde bir ház etip bir dem alǵan bolsańız, biz júdá quwanıshlımız. Jáne bir mártebe usı ATV telekanalına, Xampro studiyasına bárshe-bársheńizge minnetdarshılıq bildiremiz. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Kelesi koncertte kóriskenshe, xosh, saw-salamat bolıń!